นะครับก็เมื่อคืนได้ลงคลิปไปก็ขออภัยจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขออภัยจริงๆคือถ้าผมย้อนอะความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือน first impression นะครับก็คือประสบการณ์เจอครั้งแรกอะอะไรที่มันเป็นครั้งแรกอะมันปลอมไม่ได้นะครับคือเราจะไม่รู้ไงว่าเราจะเจออะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยขอเลือกที่จะขอโทษเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะหลุดจากเรคคอร์ดนะครับก็สรุปใหม่แล้วกันสรุปก็คือเพเทเซียเนี่ยเขาเหมือนเรากลับมาเธนใช่ไหมเรากลับมาเอเธนปุ๊บแล้วก็ผมก็เหมือนไปคุยกับเจ้าเมืองเอเธน เหมือนเจ้าเมืองเอเธนอ่ะเขาก็แบบชื่นชมเราใช่ไหมแต่เหมือนอาการเขาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะมีโรคโรคเข้ามาแล้วก็เหมือนเพทิเซียนส่งฟีบี้น่ะไปที่เมืองหนึ่งก็คือเมืองในเอเธนนั่นแหละแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็ตามหาฟีบี้แต่เราเจอฟีบี้แต่ว่าฟีบี้ไม่ได้เป็นคนแล้วครับกลายเป็นศพเอากลับมาแล้วก็ผมก็เสร็จมันก็จะมีเควสย่อยอีกอันนึงที่เป็นเควสหาศิลปินก็คืออันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ส่วนอันอื่นเนี่ยก็พอเจอแม่เราก็ช่วยแม่นะครับช่วยแม่ไปเรื่อยๆเลยคือช่วยแม่แบบเรื่องภายในแม่เราเหมือนแบบมาแม่เนี่ยไม่อยู่เมืองเนี้ยอยู่เมืองนาซอสเนี่ยเนซอสนาซอสประมาณนี้อ่านออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยนะครับประมาณนี้เอาประมาณนี้ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็ประมาณนี้ส่วนเควสซีเนียผมก็มองว่ามันไม่ค่อยสำคัญมากขนาดนั้นนะเพราะเควสซีเนียคือการหาของใช่ไหมพอหาของก็พอเจอก็เท่านั้นนะก็ไม่ได้มีอะไรได้ achievement ไปฟรีๆประมาณนั้นแต่ตอนนี้ที่สำคัญคือผมเริ่มดำเนินเนื้อเรื่องหลักซึ่งเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นเนาะไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะดู นอกนั้นมันเป็นแบบพวกเนี่ยถ้าฆ่าคาทิสก็ไปอัปเกรดหอกนะครับอันนี้ก็ฆ่าพวกคาทิสเฉยๆไม่มีอะไรฆ่าพวกคาทิสแล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนต่างๆจากเขาอันนี้ส่วนเลกาซี่ผมยังไม่เอาเพราะว่ามันเป็นส่วนเสริมเนาะเดี๋ยวค่อยยังไงแต่จะมาเล่นให้ดูอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงอันนี้ก็กลับไปหาแม่อีกทีนะครับช็อกมารีเน่ตอนนี้แม่เราก็เหมือนอยากให้เราช่วยน้องสาวครับ ก็คือน้องสาวก็เหมือนหลงผิดอ่ะเหมือนอยู่ดาร์กไซด์แล้วเราก็เหมือนแบบเป็นเจไดอ่ะก็พยายามจะไม่รู้จะพากลับมาได้ไหมแต่ใจผมอยากพาคาซันดากลับมานะครับถ้าคิดในมุมของคนเป็นแม่เนี่ยก็น่าจะได้ทุกคนก็น่าจะรักลูกอยู่แล้วครับเกือบทุกคนนะบางคนก็ไม่ได้รักลูกขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวแวะร้านตีเหล็กด้วยเมืองเน็กซอนนี่ผมก็ชอบนะสุดท้ายแม่เราเนี่ยก็กลับมาทำงานให้กับสปาร์ตานะซึ่งก็เป็นการตัดสินใจของแม่ผมก็เคารพนะแต่ถ้าเป็นผมก็ตอบอเล็กซิออสแบบคือทุกคนมีเหตุผลในแบบของตัวเองหมดนะฮะไม่มีผิดไม่มีอะไรถูกคือคนเป็นแม่ก็น่าจะคิดแบบคนเป็นแม่โอเคอ่ะบ่นเยอะละซื้อของก่อน ดูที่หนังหายไปเลยอ่ะหนังผมต้องตุนอุ้ยสักครู่นะครับ Come back anytime.
มาแล้วโทรมาแล้วครับโทษทีเอ่อวันนี้เราจะมาในธีมอะไรดีธีมนักฆ่าไหมธีมนักฆ่าเปลี่ยนแฟชั่น เปลี่ยนแฟชั่นทุกครั้งเลยนะมีเพอร์ซิอุสนะจริงๆผมชอบเนี่ยที่คาดผมของเพอร์ซิอุสมากเลยอะเอาเพอร์ซิอุสดีกว่าเนาะวันนี้เพอร์ซิอุส ต้องไล่ดูเพอร์ซิอุสมีอะคิลิสเพอร์ซิอุสนั่นนึงนะครับต้องนั่งอ่านนะไหนเอ่ยเพอร์ซิอุสที่อีซูนี่ก็คือคนที่ฆ่ามิโนทอร์นะที่ผมฟังจากอันนี้นะจากในนี้ยังไม่ได้ไปอ่านว่าใครเป็นคนฆ่าใครแต่รู้แค่เพอร์ซิอุสเนี่ยเป็นคนฆ่าเมดูซ่านะครับเป็นคนฆ่าเมดูซ่าขอไล่ดูกันนะมิสติโอสจะมีปะวะ เพอร์ซิอุสไม่มีอ่ะอาร์เทมิส Ancient King Persian War Arena Fighter ดูจากทรงแล้ว น่าจะไม่มีขออะแดปเองนะครับขออะแดปเองจะได้แบบดูเป็นยังไงผมรู้สึกอเล็กซ์เข้ากับสีทองมากเลยรู้ทำไมคือสีทองสวยมากเลือกแฟชั่นครับจริงๆผมชอบชุดสปาร์ตาฮีโร่นะสวยมากเลยไอเช่นคิงก็สวยแต่เราจะ แย่มากเลยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นชุดประมาณเนี้ยครับอะแดปดีกว่าเนาะอะแดปดีกว่าจะได้ดูสวยน่ารักกันเลยวอยฮีโร่เลยนะวอยฮีโร่สีสดมากกระโปรงเลยผมชอบอันนี้อยู่แล้วนะสวยอยู่แล้วเป็นของแชมเปี้ยนนะครับชุดนี้อารีนาไฟเตอร์ใช่เอานี้แหละสวยดีรองเท้าถุงเท้ารองเท้าก็อันนี้แหละหาแม่เราดีกว่าแล้วผมขอดูเควสก่อนนะว่าผมขาดเหลืออะไรไหมไม่น่าขาดเหลืออะไรนะเพราะตอนที่อัดเมื่อวานที่ลงเมื่อวานเนี่ยคือทำลายซัพพลายไปด้วยนะซึ่งผมก็ทำลายไปแล้วโอเคไม่มี Did you not hear what I said? These are their most skilled killers. You cannot stay in the public eye. They'll find you. ผมไม่ชอบคนนี้แหละเอสตาเชีย
But I also need to be seen. The propagandist did his job well. I need more support to attack Paros. I've seen too many people die already. Please, come away from here. Aspasia, what brings you here? Alexios, read the room, my dear. I'm interrupting. Please, continue your discussion. It sounds fascinating. I've just come to tell your mother that the cult's elite forces are after her, and that this place is too open. And I've been telling Aspasia I need to appear in public to maintain the support of the citizens. You want me to handle the cult soldiers? Not only that, my people won't believe Paros is behind this without proof. I need you to find it. Of course. Good. And I'll make the rounds here. Shore up my support. Be careful. They're dangerous. I know. I'll get her out of here safely. Where do your sources say I should start looking? I'd try the caves under Mount Zas. The cultists are so enamored with their own mysticism. It's predictable enough for them. Of course. I'd be happy to help you both. I'll see you again later. I know who they are. Then you know the danger you're in. เปลี่ยนหมวกดีกว่า พอเป็นดีแล้วมันลิเกลิเกเปลี่ยนหมวกสปาร์ตันเหมือนเดิมดีกว่าแค่จะจัดเหมือนเดิมจริงๆผมชอบหมวกพ่อเรามากเลยนะหมวกพ่อไปไหนวะแต่นี่คือหมวกเหมือนหน้าปกนะหน้าปกเกมแดงดำเนี่ยวอร์ฮีโร่ดีกว่าวอร์ฮีโร่ดีกว่าเท่กว่าเหมือนเฮดิสเลยครับกำยำไม่ไกลมากใช่ไหมโอ้ควบม้าไปดีกว่ามั้งผมควบม้าไปดีกว่าเดี๋ยวขอขึ้นที่ดีๆกัน Let's hope no one notices me here. โอเคโปรบอสมาแล้วไปไอ้หนุ่ม Come on. ระหว่างทางก็เก็บของไปด้วยครับโอ้ยเหี้ยลูกโทษครับโทษโอ้ A cave entrance. They're in there. คายหมวกโปคาทิสโอเคก่อนที่เราจะไปเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันมีกี่คนไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนอ่ะมีพวกสปาร์ตันเน็กซอนนี่ต้องเป็นสปาร์ตันเท่านั้นเวนจะขึ้นกิ่งไม้ขึ้นไม่ทันโหสแต็กเหลือ1จะบ้าผมจะไปแบบพยายามไม่สเตลแต่They'll keep a sharp watch here.
เคสแต็กเต็มพอดี ขอเช็คกันนะครับว่าตรงนี้มีอะไรไหม มีเงินไง เราต้องกลับไปเนาะนี่มันออกแล้วแล้วผมก็ต้องไปตรงนู้นเราเจอแล้วครับเรียบร้อยกินนิ่มชึบใจเดียวหายไปเลยกลับไปนะครับหินเยอะดีที่นี่วาร์ปได้วะน่ามีอะไรละก็ออกไปเรียบร้อยกินนิ่มงานนี้เรียกมาสิไปElla. Yeah. โวยวายกันหมดเลย
cult soldiers were paid with drachmi from Paros. Well, I could hardly ask for clearer proof. This will settle some scores. Take this to the Merchants Guild. Tell them it's the proof I promised. And tell them they can keep the coins. Of course. There was also this. I assume it's their orders. I recognize this. It's an old dialect. The cult must use it to communicate with one another. You can read it? This money isn't from Silanos. It's from someone in Sparta. That's not possible. I can translate it for you, but these orders come from a Spartan king. The Spartan nobility has always resisted the cult. The cult is like water. Any crack in the stone and they'll get in. Sparta stands against corruption. How can you say that after all Sparta has done to you? They tore apart our family. They welcomed the cult with open arms. Why do you keep saying they? I am still Spartan. And so are you. Are you really? I have responsibilities here. Paros needs to be stopped. But then, yes, I will go back. We will destroy your statues. We will burn down your temples if that's what it takes to rid the world of rodents like you. อันนี้ไหนวะวิโทษครับโอเคแล้วมันอยู่ไหนล่ะในหมอนั่นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับถ้าเบาะแสมาแล้วว่าต้องไปฆ่ามันมันอยู่ไหนไอ้หมอนี่อันโนอยู่เหรอโลเคชั่นอันโนอยู่ครับแปลกมากเลยนะขอผมเช็คดีๆก่อนแล้วใส่ชุดยังไงน่าจะเป็นพวกทหารเอเธนชัวร์นี่ผมต้องฆ่ามันได้โอเค You may speak. Ships from Paros have blockaded the harbor. God curse Silanos and his damned cult! Do they never tire of meddling? Ugh! Tell them I'm on my way. Blockade? I've refused to pay tribute to Athens, and Paros is taking advantage of the situation. There goes our hope of striking first. I can bring my ship around and clear the harbor. Just you against an entire blockade? You're right. It's terrible odds. For Paros. Be safe, and come back to me, lamb.
ไม่เหลือแน่ไอหมอนี่ต้องตายแต่ก่อนอื่นเนี่ยคนที่จะตายคือไอหมอนี่ไปไหนตายแล้วเวนไปหาเรือเราเร็วอ๋อมันมีสิงโตด้วยแล้วยังไง เจ้านายเองตายไปแล้วไอ้สองเดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนนะครับผมขอเสี่ยงสู้นี้เรือผมก็จะเป็นอันใหญ่สุดแล้วโอเคโอ้เรือดูใหญ่เลยผมคิดเองไม่เป็นไร Let's go! Maximum speed! More speed! Increase speed! On me! เอาเด้มันเว้ยมาไอ้พวกนี้ไม่เฟรดเลยไอ้หนุ่มผมจะไม่เข้าข้างพวกเอเธนมาเฮ้ยทำอะไรลูกน้องอ้วเอาดิอย่าห้าวมากพวกเอเธนปล้นของด้วย
Everyone brace yourselves! I need more crew up here! Now! Archer, get ready! Come on!รู้จักไหมรู้จักไหมลูกเรืออ้วนไม่อ่อนเหมือนลูกเรือเองหรอกตกไปซะไปมาทำแม่เราเหรอไม่มีทางไอ้หนุ่มจะไม่มีใครสูญเสียแล้ว That'll bring more hunters after me. Malaka! They are headed right for us! More speed! Ready to shoot! I think they are going to ram us! Fast as we can! Archers to the front! Forward! Onward! Commander, we need to brace, but get out of the way! Throwers, go! We're going as fast as we can! Faster! We're at maximum speed! Go! Archers! Take your mark! Now! Faster! I think we're out of there. We need to let the roars rest, Commander! ได้อยู่แล้ว Ship your oars! เรียบร้อย กลับไปหาแม่เรา ชิวแล้วเรือเราแบบโอ้โหตีไม่เข้าแล้วครับ Get the oars ready! Ready for docking! ลูกเรือดีใจใหญ่ร้องเพลง เป็นไงแม่ทหารแห่งความตายของพวกเราอีเกทีเดียว The harbor move out before they send reinforcements. We're almost ready. Timo? The ships are loading now. They'll be ready on your command. Alexios? A word. Whatever you need. The cult must be stopped. When we return to Laconia, it will be dangerous. I'm used to it. We both are. Here I know who I can and cannot trust. I would have said that about Sparta too, but this news about the king. Did Aspasia find out which of the kings is working with the cult? For all we know, it's both.
We must cleanse Sparta of its corruption, no matter the cost. How I do? At least now we can face them together. Yes, for all that those bastards tried to take from us. And your sister. We will find her. Come see me when you're ready. Ready อยู่แล้ว Ready to sail? I'm ready. Then I leave this to you. With your shield. Or on it. And now we strike a blow to the cult.เฮ้ยแม่เราขึ้นเรือเราด้วยน่ารัก To positions! The commander is taking the helm! We should pick up the sail! Enemies are close! เฮ้ยเฮีย Sail down! Rowers, do your oars! Let's move it! Archers, we need you! Get ready! Archers, ready yourself! Arrows! Archers, get ready to fire! Oars in! Full sail! Out of sight, out of mind. The smooth sailing ahead. We spotted them salvage! Lower the oars! เจอแล้วซีมอสออฟพาทอส We've got a fight coming! Spear! Now! I want fight! Come on! Archer! Roar! โอ้ยเรียบร้อยเอาดิตายไปกับหัวหน้าแกซะไม้หมดไม้หมด
ลุมเหรอชอบลุมใช่ไหมเด้โหทำภารกิจอันนี้บอตตี้ขึ้นบ้านเลย ไม่มีของให้เลยเหรอไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มี Speed up! Let's go! We're at full speed! Archers, get ready! Arrows! Arrows! กินนิ่มบอกเลยในคนที่จ้างเราแม่งอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ในเอเทนะครับเอ้ยไม่ใช่เดเฮ้ยนี่เฮ้ยแต่นิดเดียวเองอะไม่น่าใช่ปะให้มันมาฮะ Looks like something valuable! เย็นเลยดูดิ ถ่ายรูปได้ไหม รูปปกสวยงาม Get that sail up! Get board! Sails up now! We'll make landfall here! ดูแม่เราดิ กินนิ่มบอกเลยกินนิ่ม
Naxos seems secure. We have done great things together for its people. But now, we must look beyond these shores and destroy the cult. They are everywhere and nowhere. Their followers are without number. Where do we start? We cut the heads off the beast, one at a time, until they are blind and defenseless. Sparta. Sparta? I still have influence there, and allies. We can rally around our home and cleanse it of their influence as an example to the world. It will be dangerous. Their hold on Sparta is strong. Don't you think it's time we return? Together. I have only a few more things to do here. As soon as you're ready, we'll set sail for Laconia. I think there's something you should do first. What? You need to find your father. I think I've dealt with enough fathers for one lifetime. I don't blame you for that. But there are things you need to know if we are to stop the cult. Like what? I know you seek answers, and I want you to have them. But some things are not for me to explain. Hopefully one day you will understand. You'll find what you need on the island of Thera. I've given your navigator the course. I'll see you in Laconia. I'll be there. May Poseidon keep you safe. Safe journeys. Thera. The tablet should allow me to open the door. What's this? นี่นะครับขอดูก่อนใครที่แม่งล่าค่าหัวเราเยอะๆวะ ผมอยากรู้เควสไอเทมเควสเราอยู่ไหนเอ่ยโอ้เยอะมากเลยอ่ะเอ๊ะ From the Shadow นี่อยู่ไหนเอ่ยก่อนอื่นเนี่ยเรามีเรื่องสะสางกับไอ้หมอนั่นนะครับ Let's set sail! More speed! Let's move! More oars! Faster! มันโดนตัวสลัดอยู่ Faster! We're at full speed! Sail now! Oars at the ready! Whoa! Feel that wind! Archer! Forward! Feel that! Everyone train! They are going to hit us! โหแหลก They're speeding up for a hit, Commander! We'll make them burn! More speed! They're trying to ram us! I need archers! Now!
เละไปเลยพวกโจรสลัด Archers! Get ready to fire! For speed! เอาเด้ Use fire arrows! Throwers, go! Fire to the arrows! Running speed! Spear volleys! ไม่ให้ค่าไม่ให้ค่าไม่ให้ค่าตีราคาเดี๋ยวผมจะลองไปที่นี่ก่อนนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับเดอะเขาผมอยากจะให้ความสำคัญกับเดอะเขาก่อนนะครับ ถ้าเดอะเขาตายหมดเนี่ย เราก็มีสิทธิ์น่าจะช่วยแม่ได้มากขึ้นแล้วน้องสาวเรานะครับ ที่หลงผิดLight beams are the key. This place is nice. It's locked. I should check the tablet again. It's locked. It's locked. I should check the tablet again. It's locked. I should check the tablet again. แปลว่ามันต้องฆ่าคาวทิสให้หมดก่อนหรือเปล่าเป็นไปได้เนาะหาพ่อก่อนเหรอหาแม่ก่อนดีกว่าแม่สำคัญกว่านะครับเต็มไปหมดเลยเมสเซนเนอรี่ทหารรับจ้างเช็คอีกทีนะครับว่ามีเควสงอกไหมมีเควสงอกจริงด้วยดูเดี๋ยวไอ้นี่ไงผมไปฆ่ามันก่อนนะแล้วผมจะไปเควสที่งอกขึ้นมา
สายเยอะนักใช่ไหมDancers over here. ต้องใช้ Assassin This area will be well defended. Don't let them steal that building. Get over here! I won't let that happen again!รำคาญสร้างเยอะก็ตายก่อนเลยประจักษ์ I should try to stay out of sight. พวกจ้างเยอะๆนี่ต้องโดนครับ เคลียร์ไปเควสงอกเนาะ
เวทงอกอยู่แถวรู้สึกอยู่แถวนี้นี่ตรงนี้โอเคไปก่อนจะได้ทำไปเลยเนาะได้ทั้งเนื้อเรื่องด้วยได้ทั้งอันนอกด้วยได้ผ่อนคลายGot to be careful not to get spotted. Come on. อยากรู้เป็นเควสเกี่ยวกับอะไรสุดๆเยน่าElla. Yeah. ติดAre you Alexios of House Ayad? I am. I am Xanthi, magistrate of Pitana. I have a noble task befitting someone of your high station. My son is to start his military training at the Agoyi. My husband is away at war, and I have official business to attend to. Can you escort him for me? I can escort your son to the camp master. Good. He'll learn how to be a man like his father and brother, or he'll die trying. It will be my honor to take him to begin his education as a Spartan. You are an agent of Zeus. I don't pretend to know the thoughts of the gods, but I'm happy to guide your son. My youngest is a dreamer. His head is filled with boyhood stories. He must learn how to serve his nation first, and then his family. It's not an easy path. He will find glory as a true Spartan soldier, or die bravely in the attempt. There is no greater way to honor Sparta. You'll find the Agogi camp southwest of here, near the foothills of the mountains. Makarios, come here. Hello, I'm Alexios. I am honored to meet you, Eagle Bearer. I can't wait to learn to fight like my brother Theoros, and to hear all your stories of deadly monsters and glorious adventures. This way, Alexios. The Agogi is up in the mountains, so we can train closer to Olympus. What's it like being a mercenary? I do what I must to get by. My brother said the same thing about being a man in Sparta. We learn to fight, to die for our โห family. แล้วเดิน and our 400 เมตร I can't wait. You love your home, huh? I do. We are strong and we are free. And any man will happily give his life for his city, his fellow soldiers, and his children. So how many children do you have? Oh, no, none. But when I'm older, I'm going to marry Athena, and we'll have the strongest sons. Well then. จะแต่งงานกับอาทีนาครับซึ่งอาทีนาเนี่ยถือตัวเองเป็นเทพแห่งบริสุทธิ์เนี่ยนะ Do you know why a Spartan soldier can lose his helmet or spear without worry? But if he loses his shield, he's punished beyond all measure. Tell me. It
It is because a soldier needs his helmet and spear to defend only himself. His shield is dearly important for the safety of his brothers and the whole... Stay on your guard! Save me! There's so much blood. Life ends, hot and messy. What of your brother? Theodos? He's the best. He's amazing to watch in the games. He's fast and strong, and he can throw the javelin and discus farther than anyone. Oh, yes? I'm faster than anyone my age, but Theodos is like Heracles himself. He sounds like a god made flesh. He's my hero. He even sings like Orpheus. Do you want to hear me sing? Though Mother says I sing like a harpy. No, that's okay. I'll be glad to meet him. ร้องเพลงเฉยฝึกเป็นสปาร์ตันนะครับโรงเรียน Here, I bring you a new charge, trainer. Makarios, son of Serios. Yes, sir. I can't wait to see my brother. Quiet, boy. No questions. You'll focus on your own lessons and duties, and speak when spoken to. Yes, sir. You'll taste dirt and blood here. I'll force you to eat 1,000 bitter lessons to harden you into the bronze shield your city needs. Yes, sir. Now, Mistios, you look like you've been in a few scrapes. A scrape or two. 100. I like to think I've given as good as I've gotten. Ha! Spoken like a true warrior. What say we give these summer youths a spectacle? Show them a clash of titans. Let's give these kids a show they'll sing of for years. Wow, what a battle! You fought like Achilles! You do fight with the strength of the gods. Now that we know you can fight, I have a serious matter to discuss. Oh? 2 of my older students have gone missing. And I need someone I can trust to find them. They should know enough to take care of themselves. Yes. But the world is full of unexpected dangers, and I cannot leave my charges to investigate properly. I can look for them. Tell me what I need to know. What were their last orders? I had sent them to a lookout camp, where they were to survive on their own for a few days. It is up to them to treat it seriously. But when I went to check on them, there was no sign. What dangers did you expect them to face? The students learned to watch for wolves and bears, but I saw no spoor. Perhaps a different sort of beast. The 2 students who are missing are called Akamas and Theoros. Theoros? Makarios' his brother? The same. I fear I have failed the magistrate. I'll look at the campsite and see what I can find. โอเคเหมือนพี่ของเด็กคนนี้ก็หายไปด้วยนะครับเวรจริงเควสใหม่นี่เลยจะมาร์กไหมวะต้องหาสิ
อืมนี่คือแคมป์นะ A burned patch. Someone dropped a torch in surprise. A lost shield. That is a bad omen. มีเลือดด้วย Signs of battle. A body. He doesn't look much like Makarios or Xanthi. Must be the other boy. อืมสวัสดีครับคุณอาเทม เวนอุ้ยเชี่ยสวัสดีครับ เหมือนผมไม่เห็นแชทเลยอ่ะ เหมือนแบบไม่รู้ว่าคุณอาเทมพิมพ์อะไรมาโว้วโอ้ลิเอ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าคุณอาเทมพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมันเนี่ยดูในเนี้ยผมไม่เห็นว่าคุณอาเทมพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะสดตอนนี้อ๋อส่งเป็นไอคอนมาเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเล่นมาไกลมากแล้วนะเนี่ย หาอีกอันนึงไม่เจอเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว investigate อันสุดท้ายก่อนว่ามันไปไหนแต่จริงๆมันไม่น่าหายไปไหนสวัสดีครับคุณอาเทม เห็นแล้ว เหมือนมันเด้งรัวๆเลยนะมันเด้งรัวๆเลยอ๋อนี่ไงโหหาตั้งนานในเวน Someone ran towards the mountain heights. Could be Theoros. เรียบร้อยได้แล้วได้ที่แล้ว ทีนี้ก็ควบมาไปสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่ซัพพอร์ตตลอดเลยมาดูตลอดเลยมาทักทายกันตลอดเลยมีเลือดแต่เราต้องเปลี่ยนability นิดนึงโอเคโอ้โหเจ๊นะดีใจที่มาดูกันนะครับ ไม่ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ในถ้ำแต่ดูท่าไม่เป็นมิดเลยอ่ะGhost Rider ใช่ เหมือน Ghost Rider จริงGhost Rider They won't ask any questions. Best keep out of sight. มันเหมือนแคมป์เลยอ่ะ
ซัดก่อนเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงต้องพูดพร่ำทำเพลงเอาก็ยังไม่รู้ตัวอีกGod, be good. Please untie me. แน่นอนอยู่แล้วแน่นอน My gratitude, warrior. I was certain I would Theoros not see another day. What's your name? Theoros. Your brother will be alive. Trainer Iatrocles will want to know what happened to you and your companion. My aide's mate, Akamas, was killed by these dogs when we saw them sneaking about in the night. And what happened to you? I fell in combat, and they dragged me here. Your brother, Makarios, will be glad to see you alive, and he'll be impressed by your bravery. Makarios is at the Agohi? I escorted him there myself, on behalf of your mother. He's a bright boy, eager to learn from the brother he favors so much. I don't know if I can face them all again. Of course you can. Remember, the trick is just to keep breathing. Put your body in a state of fearlessness, and your mind will be free of fear. I will try. I can't. Breathe. Release the fear. Yes. I feel it. Good. Your shield is where you left it. Collect it on your way back to the Agogi. โอเคกลับไปเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยหินน้ำเงินสุดยอดเหรอกลับไปนะครับเอาบักเว้ยมันโอเคทีนี้เราก็กลับไปหาแม่เขานะครับแม่ของทั้งสองคนดีจังที่เขาปลอดภัยทั้งคู่เรียกม้าโคบอสโกสไลเดอร์ขี่แล้วตูดอุ่นไปโหถ้ามันมีปีกด้วยนี่จะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะคือข้อเสียของม้าที่ไม่มีปีกเนี่ยเวลาลงที่สูงแล้วมันจะล้มใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอย่างเพกาซัสอย่างเงี้ยหรือเพกาซัสที่เป็นตัวสีดำอย่างเงี้ยก็จะไม่ตกจากที่สูงนะครับนี่คือข้อดีเลยนะนี่คือข้อดีเลยข้อเดียวที่รู้สึกว่ามันลุยได้ทุกที่จริงๆแต่กับอันนี้เนี่ยมันก็เท่นะดูดิมันเท่มากเลยอะแต่ข้อเสียมันก็อย่างที่เราเห็นน่ะก็คือบางทีมันก็ตายนะม้ามันก็ตายแล้วก็ต้องรอรีสปอนเกิดใหม่อีกเนี่ยต้องลงได้แบบเนี่ยไม่สูงมากแต่มันก็เมคเซนส์นะเนาะเพราะม้ามันไม่ได้มีปีกโอเคทีนี้ก็ถึงลงเลยอ่ะอย่าลืมทานข้าวทำปลานะครับใกล้จะบ่ายกันแล้วเนาะ What do you have to share with me, Mystios? Makarios is well placed at the Agogi. The trainer, Iatrocles, will be a hard taskmaster, but he will grow strong and brave. God's willing, he'll find a way to endure and thrive. It is not easy to send one's heart into the world. He's eager and bright, and he has Theoros there to guide and inspire him. They will support each other. You demonstrate the wisdom of Athena, Eagle Bearer. You are a blessing to this family. There are several in the region who could benefit from your presence, Eagle Bearer. Help them, inspire them, and I'll reward you. Give me their names. The farm owner, Laniki, as well as several of the town's important women, Zita, Zamia, and Zefkso. ไปหาเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมากทำเพลง I'll find them and see what they want of me. May the Dioscuri watch over your path. Brother in arms เท่เจ็ดแต่มันมีเควสใหม่ด้วยนี่ใช่ไหม
อันเนี้ยผมเปิดไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ขอดูก่อนนะว่ามันยังไงโอ้โหเพียบเลยเวนเวทงอกมาเพียบเลยยังกะเห็ดโอ้ยนะโมตัสสะนะโมตัสสะโอเคโอเคไหนๆก็มาแล้วก็ไปช่วยเขาหน่อยไปอินสปายเขาหน่อยไปไปโฮบอสวิ่งมามิชชันนารีคนใหม่ขอด่วนอันแน่ไม่ต้องมา watching me หรอกอยู่จะมา watching อะไรกันขึ้นไปสิจ๊ะโอบอสจ๊ะปีน่าจะเร็วอ่ะ โอ้ยเชี่ยปีนสิลูกไปไปคุยกันเนาะไปคุยกันเนาะไปอินสปายเขาหน่อยไปอินสปายเขาหน่อย Oh, Ira and Aphrodite, please grant my daughter the virtue of obedience. Eagle bearer, you bless this temple with your presence. If I may ask, I'm having a little problem. I'm not the problem. I'm a Spartan. You keep at home supervising farmers while I could be out in the world finding adventure. You give my brothers the chance to explore. Why not me? An explorer, are you? So you're the eagle bearer everyone's been talking about. I hope you live up to your reputation. I'm Zoferas. Could you please educate my daughter to behave as a Spartan woman should? If both you and Zoferas agree, I'll train your daughter to be a fine Spartan. Beginning with her physical strength, of course. It's the only way she can keep your household safe and prosperous. The eagle bearer is right, Mater. Spartan women must be strong. You can call me Alexios. I suppose if the eagle bearer says it. All right. Train my daughter as you see fit. Let's begin your training with running. Try to keep up. But Spartans never run. Only cowards do. What's my train in running? Because running wins more battle. Spartans run into battle. The faster you run, the more glory you can earn. That does make sense. Let's race through the theater to the entrance of the Dromos. Last one there's a wounded goat. Oh. วิ่งอย่างช้า Glad you could make it. I'll get you next time. Now we'll race horses, but not like they do in the athletic games. We'll make our own course. Horses? Why should I bother with those filthy beasts? We have Elotes for that. A horse is a true power at your control. Horses are beasts of muscle and power.
You'll never understand until you hold one between your thighs. Well, when you put it that way, ride on. Let's race to the bridge south of Sparta. Ready? Go! Ella. เอ้ยมาใครก็ไม่รู้อะแต่ควบไปก่อน จะเรียกโฟบอสมานี่ไม่น่าทันไปสี่ลูกโอ้โหถ้าเป็นโฟบอสปกติของเรานี่ไม่มีทางที่จะช้าขนาดนี้ไม่มีทางเชี่ยมึงจะบ้าไม่ได้มีหมาป่า ยังไงอะ And that's how you master a beast. That was more speed than mastery. How are my lessons so far, Soferas? Not bad. But why did you decide to teach me anyway? Don't you have more exciting things to do? Treasures to find, tyrants to depose. The secret is, by teaching a skill to someone else, you're also improving your own technique. That's the only way you'll both reach peak performance. You'll have to show me your technique. Do you have a suggestion for our next bit of training? There's a place I found in the southern hills with a wonderful view. Will you go there with me? I like the view already, but let's go. So, does that bird follow you everywhere? Icaros. Yes, he likes to keep an eye on me. Are you jealous? If you don't mind being watched, I don't โดนจีบไปจีบอีกแล้ว Did Zeus give you any special powers? You know, Achilles got invulnerability, Heracles the strength of a god. Off with... If you know the old stories, you know what Zeus is especially good at. You have that kind of talent. Just call me Pandora. พันโดราพันโดราคือกล่องแห่งหายนะนะครับ ตามตำนานกรีกอเล็กซิออสนี่หนุ่มฮอตจริงBeautiful, isn't it? Absolutely. I think I'm beginning to understand you, Alexios. Are you? Tell เพลง me, บิวอีกแล้ว who do you think I am? You answer my questions with such passion and authority. You like being in charge, don't you? You might be right. But really, why did you bring me out here? I thought we could continue with some more intensive training, Alexios, if you've got some energy left. Well then, let's begin our advanced lessons. เอากันอีกแล้ว ในชีวิตจริงคนอย่าทำอย่างนี้นะครับว่าลิซิออดูเจ้าชู้มากเลย Thanks, Alexios. You've inspired me to train harder. ทีนี้เรากลับเข้าเมืองก่อนแล้วอินสปายคนต่อนะครับ อีก2 คนเนาะWill not be outmaneuvered by the Athenians the way the Persians did to Leon. เอ้ยเดี๋ยวล่วง Watch where you're going!
Best stay out of sight. มี3 คนเนาะเท่าที่ผมจำได้ You are the eagle bearer. Wonderful. Magistrate Zanti has spoken highly of you. Very kind of her. So here's the thing. My children have promising futures, but they refuse to learn and study. They think they know better, but they can't recite a poem to save their lives. Where do I fit into this? They've heard of the eagle bearer and worship the ground you walk on. If you related an epic story to them, I'd bet they retain it and impress their tutors. It's an odd request, but I've been asked to do ในชีวิตจริง stranger ผมก็ things. เป็นครูนะครับ My เป็นครู children สอ are นดน waiting ตรี beside the temple of the ก็เลย Odysseey ชอบ Coronatus อะไร for อย่างนี้ today's มากเลย epic นะ story. The สอนเด็ก subject is Perseus, which they should know well, but seem to forget all when questioned. I know this story well, of course, but my preferred version may not be what your children expect. Do not fear. If you need a reminder, there are many relics related to Perseus in the hall adjacent to the temple of the Odysseey Coronatus. Good to know. แทร็กเลย อยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่ในนี้โอ้ใกล้ใกล้ใกล้น้องหนูมีอะไรอ่ะอ๋อต้นชิวเฮ้ยเด็กเต็มเลย The eagle bearer. We've heard all about you. Are you going to tell us a story today? Do we have to listen? We've heard it 100 times. Yes, that's me. And yes, I'm telling you a story. Let us sing with the voice of the gods about the exploits of brave Perseus and the noble Pegasus. The great god of the sea, Poseidon, visited a mortal woman, Sarah, a fisherman's daughter. The god of the sea frolicked with her in the shape of a dolphin, and she knew his love. Ugh. Is this a kissing story? Relax, I'm just setting it up. So, Sarah gave birth to a child, the half-blood hero, Perseus. I thought Perseus' mother's name was Danae, like my sister. Yeah, and his father was Zeus. Well, that's true in some versions. Anyway, at some point, baby Perseus fell off a boat and almost drowned. Hmm. อ๋อเริ่มเจอซีโอนะครับ So you are under the care of human Dekis. A kindly old couple, Amphitryon and Alcmene, found Perseus in the sea and brought him to their farm in Smarpolis, taking him as their son. What about his mom, my namesake? Shh, listen. Hera was angry, though, and sent snakes to kill the baby. But Perseus was too strong, and he strangled the snakes in his crib, revealing his godly nature. That doesn't sound right. There are different ways to tell the story, you know. And this story is for the crows? When Perseus grows up, he travels to Iope and falls in love at first sight with the beautiful princess Andromeda. However, Andromeda's mother boasts that her daughter is more beautiful than the goddess Thetis, offending her. Never say you are better than the gods. Thetis proclaims that Andromeda must be sacrificed to the gods, or else the whole city of Iope will be destroyed. I don't think that's right. Wasn't Andromeda an Ethiopian princess? Hush!
Perseus asks his grandmother, Tala, how to save his love. She turns into a manta ray and says, to save Andromeda, he must bring back curly hair of gold, fit for the king of the mountains, who yet owns less than the humblest Ilot. I don't know that riddle. It's too hard! เด็กไปกันหมดเลย It was hard for Perseus too, but eventually he figured it out. How? He just did is all. Polydectes told Perseus to bring back the head of Medusa, the Gorgon, whose gaze could turn anyone who looked into her eyes to stone. Polydectes knew that Medusa would be Perseus' death. That stinker! But the evil king did not know Perseus was favored by the gods. Hermes gifted Perseus with winged sandals and a silver sickle, and Athena gave him a bronze shield polished mirror bright. Perseus flew to Medusa's lair and used the shield to watch her reflection. He cut off her head with the sickle of Hermes. As she died, the winged foal Pegasus sprung from her neck. Yes! Flying home, Perseus found the maiden Andromeda, chained on the Ethiopian cliffs, waiting to be sacrificed to the baleful sea monster, Ketos. Perseus used Medusa's head to turn Ketos to stone, rescued Andromeda, and married her. Take that, Ketos! Perseus returned home to find King Polydectes relentlessly pursuing Danae. They quarreled, and Perseus showed the king his wedding gift. When he saw Medusa's head, Polydectes turned to stone. Yes! Perseus traveled to Argos with his family, and one day competed in the great athletic games. He hurled the discus, and his throw was so great that it shot into the stands and struck King Acrisius. So doing, Perseus killed his grandfather and fulfilled the prophecy. Hurrah! You can't escape your fate. In the end, Perseus and Andromeda settled in Mycenae as king and queen, and had 7 sons and 2 daughters, the Perseidae. Wow, that was so wrong and so boring. You are a sticky storyteller, and that story was poop! I am sorry for your audience, Eagle Bearer. Though from what I heard, it did sound like you deviated somewhat from the traditional tale. Apologies.ไอเด็กพวกนี้ เนี่ยอันหนึ่งอเล็กซิโอทำหน้าเซ็งมากเลยอะเมื่อกี้ ทำหน้าอย่างเซ็ง ที่ผมไม่ได้บังคับนะผมลองแบบออโต้ดู อเล็กซิโอเจอเด็กดื้อเข้าไปหน้าแข็งเลย อืม
ผมเมื่อกี้ผมเห็นเควสงอกอีกอันหนึ่งด้วยนะ You wouldn't happen to be the eagle bearer, would you? Me? Yes, I am. Where do you know justice? Your hair must have been woven by Athena. Your body is like a sculpture made by the masters. And your arms look so strong. Strong enough to... Strong enough to... Strong enough to carry this basket to my husband Kalybos. Oh, right. The magistrate mentioned you. It'll be easy to carry. Thank you so much. Let me know if you need anything. I'll help with your delivery. This is heavy. What's in here? Bricks? เดี๋ยว500 กว่าเมตรเลยนะวิ่งอ่ะ ปีนไม่ได้ด้วยโอ้โหต้องเจอหมาป่าระหว่างทางอีกสวยชิบหาย โอ้ยพอได้ทำเควสลองแล้วมันก็ผ่อนคลายจริงนะแล้วเพลงอย่างเราเสียงโปรดักชั่นตึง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 โหถ้าเป็นชีวิตจริงอเล็กซิโอสเป็นคนแบบแข็งแรงมากอะMisthios? Well met. What brings you to our camp? You are Kalybos. Your wife sent me to deliver this package. I think it might be some kind of offering. Zevxo is a good woman. She's gifted me with a basket fit for Dionysos. Earthly pleasures? She made it sound like it was a case of life and death. A deathly hangover, maybe. Boys, we're having a good night. Care to join us, friend? Thank you for offering. I don't like to dull my senses this close to battle. I will stay and keep you and your men company through the night. Chaperoned by a messenger of Zeus? This will be interesting. Could someone pass the water skin? Oh, could someone pass my head? I think I left it farther down the beach. I didn't even drink last night. Why am I seeing a Trojan horse? We can offer it to Poseidon Earthshaker for safe passage across the sea. Careful! This was a trap the last time.
ยังปั่นI once boasted to a friend that I was a better tactician than Odysseus himself. Today I was proven wrong. You live to fight another day. Learn from this. Please, thank my wife for her festive gift. I don't know if I should thank her or curse her. เหลืออีกอันหนึ่งเนาะแล้วที่ผมจำได้นี่อันนี้หลบอยู่นอกนั้นก็น่าจะหมดแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวไปเควสหลักเลยซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นเควสอื่นๆโผล่มาบางทีผมอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะบางทีแบบสับเพ่าอะไรเงี้ยโอเคช่างมันอย่างน้อยเราก็ไปอีกที่หนึ่งเพื่อนปั่นนี้ทำผมเฟลหลายรอบเลยเนี่ยคือมันก็ไม่ได้แย่นะครับเหี้ยอะไรวะนะแต่มันก็แบบเหมือนเวลาเราทำไม่ถูกใจอะเนาะไม่ถูกใจคนอื่นอะไรเงี้ยจริงเรื่องซีเรียสอเล็กซิออทำได้ดีมากเลยนะแต่เรื่องเป็นแบบจิปาถะอย่างเงี้ยแบบเล่าเรื่องสอนเด็กอะไรเงี้ยเรื่องผู้หญิงก็เก่ง เรื่องผู้หญิงอเล็กซิออเก่งมากจีบไปทั่วเลยอะThey'll be watching for me. I need to be careful. โ
Magistrate Xanthi told me you've been having trouble with your farm. Crop failure. It's as if Ares herself salted the earth. How are the crops failing? Blight. Few plants grow, and the ones that do are wilted and covered in spots. The gods would never let this happen if they were happy. It's my godless Ilotes, I tell you. You're a messenger of Zeus. You show them the light. I'll find out what's happening. Oh, thank Zeus. My Ilotes, Tefta and Maron. They work the fields, but they do not respect the gods. Teach them. I haven't seen other farms in the area with blighted crops. What could be causing the difference? The grain grew in short and dry. Then the animals started to grow ill. Obvious signs of displeasing Persephone or her mother. Maron claims the animals have been poisoned, but I have no enemies to speak of. What makes you blame your Ilotes for the blight? Have they tampered with the plants and animals? They do not worship as you and I do. I thank Dimitri for all she gives us at the end of each day, but they just reap the bounty of her hard work. So, it's divine intervention? What else dictates our fates? Ugh, Tefta won't stop babbling about the soil. Thinks I overwork my farm. Idiot woman. As if this farm hasn't been in my family for generations. I'll go talk with your Ilotes and see what they know. Mistios. Yere, your master claims this blight is the will of the gods. What do you think? Sometimes crops fail. Could be dry soil, could be insects. It's a shame about the donkey. He was more crucial to the farm's success than the master. Or you, for that matter. How can I make clearing the ground easier? The hoe I'm using is falling apart. I have to fix the blade every few swings. Something more sturdy would make it go faster. It's not like you're shackled to this patch of land. What's preventing you from getting a new hoe? Have you ever been beaten so hard you lose hearing in one of your ears? That's what happened last time I went to market without permission. Oh, of course. I'll look for one. Here you go. This should make digging easier. You're all right for a stranger. Look, the water's tasted like a rusty blade for the past few weeks. Last time I had water like that was when I was downriver from a blacksmith. Thank you.เควสอย่างปั่นอะเควสแบบจีปาถะอีกแล้ว Mauled to death. May your journey across the Styx be a more peaceful end than this. Debris might be getting stuck in this net. Maybe the dead man was a fisherman. น้องหมีหรือเปล่า These don't look like the knife wounds of a man. I'll bet it's the metal from the armor giving the water a bad taste.
ขนศพปั่นนะฮะพวกปั่นอะเวทขนศพOh, that smell is going to linger on me. At least the river runs clear now. I heard that the crops haven't been producing this season. Laniki expects more crops every year. The soil needs to rest. So there could be nothing else causing the crop shortage. I didn't say that. You know more than you're saying. My stomach aches and it's hard to concentrate. It's a shame that there's no mint around to chew. Where would I get mint? The master keeps dried herbs up at the house. I'll go find some mint for you. เป็นทุกอย่างให้จริง Have you checked on the elotes? I'll go talk. ๆกดผิดกดคุยกับอีป้าเฉยเลย Here you go. The herbs you needed. Fresh is better for my stomach, but since the blight, dried is all we have left. The back patch of land is riddled with blight like I've only seen once before. My old master lost his whole farm to it. I'll never forget this smell. The back of the farm. I'll take a look. ต้องมาช่วยฟาร์มอีกอะไรวะเนี่ย It's a wonder anything grows in this field, with all this mess crushing the plants. The tanners in Kefalonia use something that smells awful to make leather. It can't be good for the soil. The earth is stained here. That can't be good for the soil. It seems like fire is the only way to be sure of ending this blight. Τι συμβαίνει? Η Έντι παραμένει σήμερα.ค่ายไม่เผาอะไรอีกอ่ะอ๋อนี่ไงโถ I can't believe I have to tidy everything up around here. I'm beginning to understand Tefta's anger. ต้องทำหมดเลยบ้าเปล่าวะ The disease crops have been burned and the river is cleared. That should be the last of the blight. Oh, you truly are God sent. What was the cause of the rot?
You were so busy looking to the sky that you ignored what was in front of you. The gods are not responsible for cleaning the fields or the river. That's on you. What? You dare? Xanthi says you are an agent of Zeus, but you are a false champion as godless as my Ilotes. Get out from here! The poison in your fields is nothing compared to the poison in your heart. I need to stay hidden.เอ้ยไม่ไปโอ้ถามจริงเดี๋ยวผมไปเจอแม่อีกที่หนึ่งก็น่าจะเดี๋ยวอาจจะพักพอแล้วนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ Thank you for aiding all of us in Pitana. Stories of you will live amongst us for many years. I help where I can, but thank you. A reward for all your help.
Check my tablet อะไร Lamb, you made it. I trust the seas were favorable? Poseidon might be the only one not trying to kill me. And did you go to Thera? Did you find him? Not yet. You should. The answers to many of your questions are there. Your father would be proud to see how you've grown. For now, let's deal with what needs to be done here. I never imagined we'd stand on Spartan soil together again. I don't know how to feel. I've spent some of the happiest days of my life here. Some of the worst, too. Sparta is our home. But we'll have to rid ourselves of the Puppet King if we are ever to find peace. Whatever happened to our old house? Nikolaos stayed after I left, but now that he's gone, I don't know. Why don't we go find out? Of course. But first, there's something I want to show you.ดีกันหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าขี่ม้าแบบใหม่เฮ้ยเชี่ย No matter how far I ran, I never could escape them. I know. On Naxos I could forget. It was as if I had locked Sparta in a box. แล้วแม่เราตามมา Memories of us in อย่างฮา Easy now.
This is where I first trained you to use your spear. Hesitation only hastens the grave. You remembered. How do you think I got this far? We had to pry that spear from your hand while you slept. You said you needed it to fight the monsters in your dreams. I couldn't face Cerberus empty-handed. Those children will be ripped to shreds. We should help them. Alexios, wait! You shouldn't interfere. This is Spartan training territory. I hope you're right. For their sake. The agoge is what turns boys into men. Interfering would only weaken them, weaken Sparta. They're no good to Sparta if we leave them to die. And they're no good to Sparta if they're too weak to kill a wolf. Come. Let's go home. Pater? I'm not your father, but I'm sure he's proud of you. Tell him I'm sorry I yelled. I was angry. I didn't mean to. He died with honor. His death was unnecessary. What are you doing here? I was passing by when the wolves attacked these boys. He lies. He fought the wolves, clearly wanting glory for himself. You've interfered with Spartan law. You should return to where you came. Are you all right? I couldn't just stand by and watch. The agoge is what turns boys into men, and soldiers into Spartans. You have only made them weaker by interfering. What good are they to anyone if they're dead? Alexios, please. This isn't Kefalonia, Naxos, or anywhere else. This is Sparta, and breaking Spartan law can get you killed. Believe me, Mater. I know exactly what breaking Spartan law gets you. Come. Let's go home. That training is ruthless. Not ruthless. Effective. The best of those boys will become Cryptia, keepers of the peace and stalkers in the night. Stalkers in the night? There's a reason Sparta never changes. It has rules, and they are strict. Spartans rule Laconia, but most of its citizens are Iranians, enslaved peasants made to work the fields and mines. Slaves? Why don't they revolt? Spartan fields keep them fed, and Spartan warriors keep them safe. First from the Persians, and now from the Athenians. When they forget their place, the Cryptia are ordered to keep the peace. I see. Most of us make great sacrifices for comfort. Most, not all.
อันนี้บ้านเก่าแล้วนะครับ This was the first and last place I ever felt safe. As soon as you were old enough to hold a spear, you trained in this yard from morning till night. Nikolaus was a tough teacher to please. He hid his pride from you. But every night he would tell me, he's going to bring glory to Sparta. As much as I hate him for what he did, I wouldn't be who I am today without his training. My heart broke that day. But for the first time in ages, standing here with you, I truly believe it can mend again. Me too. Do you remember the first time you held your sister? I was scared I'd break her. I piled every blanket and pillow we had around me. Even then, you held her so tight. I thought you would squeeze the life out of her. She turned out stronger than we thought. The gods must be playing tricks on my eyes. Good to see you, Brasidas. It's been a long time since I rescued you from the warehouse fire in Corinth. That's not how I remember it. You look well, Brasidas. The rumors were true. You're alive. Many we thought to be dead are still breathing. When I heard the two of you came home... We're in Sparta, but we're not home yet. We want our house back, Brasidas. Sparta claimed your estate after Nikolaus' disappearance. They're waiting for his adopted son to claim it. But he hasn't returned from the war. Stentor? I knew I should have killed him on the beach. What do we have to do to get it back? You'll need to negotiate your Spartan citizenship with the kings. It won't be easy. Why not? As happy as I am to see you, the kings won't be. Especially Archidamos. Your exit from Sparta wasn't exactly... graceful. He can't still be mad I broke his nose. You what? In any case, he hasn't forgotten. But I have an idea that might help him forgive. Tell us. Spartan soldiers have been giving weapons to the Ilotes. Whoever takes care of these traitors will earn his thanks. So, to get our house back, I must take out the Spartan commander responsible for inciting a useless rebellion. Sounds easy enough. Find me in the throne room when it's done. And where will you be? This is where I raised you. It's also where Leonidas raised me. I'm going to visit his tomb just beyond the estate. You should pay your respects too before you get started. I'll try. โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไว้มาต่อเนาะ น่าจะเรื่องใหญ่พอสมควร เดี๋ยวไว้มาต่อ โอเคจะหยุดก่อน ไว้เจอกันนะครับ